Yes, reka mbasuhuze kandi mbifurize kugira ibihe byiza nshuti bakunzi ba Ibendera TV, mwese mbahaye ikaze. Uyu munsi ni ku cyumweru, ni tariki 18 Mutarama muri uyu mwaka w'2026. Reka anizere ko mwese mumeze neza, kandi nizere ko mukomeje kugubwa neza no kugira ibihe byiza. Twinjiye makuru rero, n'amakuru agiye kwitsa no kwibanda mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibitekerezo byanyu turaza kubyakira, mugende mu biduha, ushobora kubinyuza hangaha ku rukuta rwacu rwa Ibendera TV kuri YouTube channel. Hanyuma kandi ni kimwe nuko ibitekerezo mushobora kubiduha munyuze kuri nimero yacu ya WhatsApp, na kamenyetso ko guteranya 250 iyi nimero niyo gutangaho ibitekerezo, hanyuma ubundi tugahita tubyakira gatanu kuri kagenzi kako. Makuru yo kuri iki cyumweru rero, reka unyemerere nkubwire ko muri teritwari ya Rubero drone zo ku ruhande rwa leta ya Congo FARDC zibasiye ibirindiro bya Alliance Fleuve Congo 23. Ibi byagenze gute? Byose ndaza kubikuvira imuzini muzingo. Ingabo z'u Burundi zakubitiwe imurenge twirwanaho, ikaba yongeye kwigarurira ibice bitandukanye, harimo amashyamba abafasha n'ubundi gukomeza kugenzura no gukontorora neza iby'uru rugamba bakomeje guhangana n'abarwanyi bo ku ruhande rwa leta ya Kongo. Wazarendo zagarutse mu mujyi wa Uvira nyuma yo kuhava ko abarwanyi ba Alliance Fleuve Congo 23. Ibi nabyo turaza kubyinjiramo turebere hamwe ko byifashe kugeza ubu ngubu. Ngibyo rero, reka nkubwire yuko rero nguhaye ikaze wahoherereye hose udukurikiye. Niba wamaze kuhagera unerekireho like yawe, niba kandi hari ubwa mbere uhageze unkorere subscribe, uraza kuba ugize neza. Ngewe nitwa Umukada, hano ni muri studio za Ibendera TV. Unyemerere tubigenze gutya, ubundi mu kanya gato cyane ngaruke twinjira twanzika n'aya makuru ku buryo burambuye. Uyu munsi ni ku cyumweru, nizere ko mwagize icyumweru cyiza, nizere ko abagiye gusenga mwagize amasengesho meza muri teritwari ya Rubero. Reka mubwire yuko muri teritwari ya Rubero ibintu byazambye, ibintu byakomeye, ibintu mbese ndakubwira yuko imirwano ubu yafashe intera yo ku rundi rwego rwo hejuru. Abarwanyi bo ku ruhande rwa leta ya Congo FARDC bongeye kugaba ibitero bikomeye cyane ku barwanyi b'intare za Sarambwe, akaba ari ibitero bagabye bakoresheje drone, indege zitagira abadereva zizwi nka drone nizo bakoresheje. Kugeza ubu rero ibintu bikaba bimeze nabi, ibintu bikaba byongeye gukomera cyane. Uribaza ngo iyi mirwano kubera iki abarwanyi bo ku ruhande rwa leta ya Kongo bongeye kugaba ibitero ahangaha? Ibi rero ngiye kubikuvira imuzingo. Muri teritwari ya Rubero ni muri Kivu y'Amajyaruguru muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, drone za FARDC zibasiye ibirindiro bya Alliance Fleuve Congo 23, zibarasa ko urufaya rw'amasasu. Indege z'intambara zitagira abadereva z'ihuriro ry'ingabo zirwana ku ruhande rwa leta ya Kongo zagabye ibitero ku birindiro bitandukanye bya Alliance Fleuve Congo 23 muri teritwari ya Rubero, ni mu burengerazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Amakuru agera ku Ibendera TV aravuga ko drone z'igisirikare cya leta ya Congo FARDC zagabye ibyo bitero mu gitondo cya kare kuri iki cyumweru tariki 18 Mutarama muri uyu mwaka w'2026. Amakuru avuga ko ibi ari ibitero
byibasiye ibirindiro bya Alliance Fleuve Congo M23 biherereye hagati ya Kipese na Rubero Centre ni muri teritwari ya Rubero nk'uko amakuru aturuka muri ibi bice abivuga. Amakuru kandi aravuga yuko drone zagabye ibi bitero ngo zibarirwa hagati y'ebyiri, aho n'ubundi ngo zazamutse umufiririzo zimwe imwe ikagana Kipese indi ikagana Rubero Centre. Kugeza ubu abarwanyi b'intare za Sarambwe bakaba bamaganye ibi bikorwa bavuga yuko ari bitero n'ubundi byongeye kwibasira ibice kandi abarwanyi b'intare za Sarambwe barimo batabagabyeho ibitero. Kugeza ubu ngubu Alliance Fleuve Congo M23 iratangaza imara impungenge abaturage batuye cyangwa se baherereye muri ibi bice, bamara ubwo bako ibi bitero bitari bwongere kuba, ariko igatanga gasopo cyangwa se romarike aho ivuga yuko abarwanyi bo ku ruhande rwa leta ya Congo bongeye gushotora no kugaba ibitero ku birindiro by'abarwanyi ba Alliance Fleuve Congo M23 byanze bikunze bagomba kubona isomo n'igisubizo ku bijyanye n'ibi bitero bagabye ahangaha. Ni ibintu rero byongeye gukomera no kuzamba. Reka kandi nkubwire yuko ubu tuvugana ingabo z'u Burundi izongeye gukubitirwa inshuro mu bice bya Murenge, aho n'ubundi bongeye kugaba ibitero kuri Twirwaneho. Amakuru aravuga yuko ingabo z'u Burundi mu gitondo cyo kuri uyu munsi zongeye kugaba ibitero bikomeye cyane ku nkengero za Minembwe ni mu ntara Kivu y'Amajyepfo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho n'ubundi zongeye guhangana n'umutwe wa Twirwaneho. Amakuru agera ku Ibendera TV aravuga yuko aba bombi bongeye guhanganira muri ibi bice bya teritwari ya Fizi muri Kivu y'Amajyepfo, aho abarwanyi b'igisirikare cy'u Burundi n'ubundi ngo bashaka gupenetra bakinjira ahangaha muri ibi bice bya Puezero. Murabizi ko Twirwaneho yamaze kwigarurira aka gace ka Puezero. Abarwanyi rero ab'igisirikare cy'u Burundi barwana ku ruhande rwa leta ya Kongo bakaba bongeye kuramuka bagaba ibitero ahangaha, aho n'ubundi bivuga yuko ngo bashaka kongera kwisubiza ibi ibice, ariko abarwanyi bo ku ruhande rwa Twirwaneho bakaba bongeye kubabera ibamba. Nibirwana bivuga ko yubuye mu gitondo cy'isa 12 zo mu gitondo cyo kuri uyu munsi. Amakuru akavuga yuko abarwanyi batwirwanaho bongeye guhangana bikomeye cyane n'igisirikare cy'u Burundi bari bagabye ibitero ahangaha bashaka kwirukana festival Twirwanaho muri ibi bice, ariko kandi ngo bashaka no gupenetra bakinjira mu bice bya Puezero. Imirwano yabereye ahangaha rero ni imirwano yari ikomeye cyane kubera yuko ni imirwano ngo yumvikanyemo intwaro ziremereye n'izoroheje. Hanyuma rero kugeza ubu tuvugana abasirikare b'u Burundi bagera kuri 7 tayari bamaze kurasirwa muri iyi mirwano, nako abarwanyi batwirwaneho abagera kuri 2 nabo ngo bakomerekeye muri iyi mirwano. Gusa icyo nakubwira cyo nuko n'ubundi byaheshije uburenganzira abarwanyi batwirwaneho kongera kwigarurira ibindi bice n'amashyamba akikije aha Puezero n'ubundi bongeye kwigarurira. Ibi bikaba ari inyungu cyane kuri abarwanyi barwana ku ruhande rwa Twirwaneho kubera yuko n'ubundi birabaha uburenganzira bugera kuri 2. Uburenganzira bwa mbere nubwo kubasha gukontorora aha muri ibi bice bya Puezero abigaruriye muri weekend ishize. Iyindi nyungu twavuga cyangwa se ubundi burenganzira twavuga nuko ibingibi bibahesha uburenganzira bwo gukontorora nanone ibice bya Minembwe, bityo aha hose hakagira security. Bivuze yuko abarwanyi barwana ku ruhande rwa leta ya Kongo kongera kugaba ibitero muri ibice ni ibintu bishobora kutazongera kuborohera mu gihe abarwanyi batwirwanaho bamaze gufata iyi misozi yose ikikije ibi bice bya Puezero yerekeza aha muri Minembwe. Wazarendo zagarutse mu mujyi wa Uvira ku mugaragaro nyuma yuko abarwanyi ba Alliance Fleuve Congo M23 bafashe umwanzuro wo kuhava burundu. Abaturage
abaturage bo mu mujyi wa Uvira bemeje ko abarwanyi ba Wazalendo binjiye muri uyu mujyi wa Uvira mu gitondo cyo kuri iki cyumweru, nyuma y'uko ku wa gatandatu ku munsi w'ejo abarwanyi ba Alliance Fleuve Congo 23 batangaje ko bavuye burundu muri uyu mujyi wa Uvira. Amwe mu mashusho yakwiriye ku mbuga nkoranyambaga aragaragaza abarwanyi ba Wazalendo bakirwa mu byishimo na bamwe mu baturage bo muri uyu mujyi wa Uvira. Andi mashusho aragaragaza ibikorwa by'ubugizi bwa nabi by'ubusahuzi byabaye nyuma yo kugenda kw'abarwanyi ba Alliance Fleuve Congo 23 bavuye muri uyu mujyi. Ibi bikorwa by'ubugizi bwa nabi bikaba bivuga yuko n'ubundi ari bikorwa byakozwe n'abarwanyi ba Wazalendo. Abarwanyi ba Wazalendo bakinjira muri uyu mujyi wa Uvira bari bafite icyo nakwita ko ari nk'inzika ya bamwe mu baturage bavuga yuko ngo abashyigikiye cyose bakagaragaza kwishimira abarwanyi ba Alliance Fleuve Congo 23. Ibi rero bikaba byatumye bamwe muri abo baturage bakekwaho ibingibi tayari, usibye no kuba abarwanyi ba Wazalendo ngo bagaragaye mu bikorwa byo gusahura, ariko bamwe mu baturage bagaragaje kwishimira abarwanyi ba Alliance Fleuve Congo 23 ngo akorewe ibikorwa by'urugomo n'ihohoterwa bakorewe n'abarwanyi ba Wazalendo. Ushobora kwibaza ngo ese aba baturage bamenyekanye gute kugira ngo izi Wazalendo zibibasire? Ejo bundi ubwo abarwanyi ba Alliance Fleuve Congo 23 batangazaga ku mugaragaro ko bagiye kwivana muri uyu mujyi wa Uvira, hari imyigaragambyo yabaye, ndetse iyi myigaragambyo ikaba yaragiye ahagaragara ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Abarwanyi ba Wazalendo rero abagendeye kuri aya mashusho, bamwe ngo baranabarebaga bakabamenya. Birumvikana abarwanyi ba Wazalendo bari bamaze imyaka myinshi baba muri uyu mujyi wa Uvira. Ikindi kandi bamwe muri aba baturage bari muri iyi myigaragambyo ni abaturanyi babo, abandi ni abavandimwe babo, abandi ni kavukire ngenzi zabo. Ibi rero bikaba byatumye abagaragaye muri aya mashusho n'ubundi bongera kugira ibibazo bikomeye cyane, ndetse bagahutazwa. Kugeza ubu ngubu rero abarwanyi ba Wazalendo bakaba bongeye kugaruka muri uyu mujyi wa Uvira nyuma y'uko abarwanyi b'intare za Sarambwe bivanye burundu muri uyu mujyi wa Uvira. Nyamara ariko abarwanyi ba Alliance Fleuve Congo 23 bakaba bari batangaje ko kuva muri uyu mujyi wa Uvira bazawusigira abarwanyi ba MONUSCO, ariko kugeza ubu ngubu ntibiramenyekana niba abarwanyi ba MONUSCO aribo binjije zi Wazalendo muri uyu mujyi. Ntibiramenyekana niba batari bahagera, ntibiramenyekana niba bimeze gute, ariko icyagaragaye mu mashusho yagiye hagaragara nuko abarwanyi ba Wazalendo abagaragaye kuri iki cyumweru mu gitondo cya kare binjira muri uyu mujyi wa Uvira. Ngibyo rero uko byifashe muri Uvira. Mwese muherereye, nizere ko mukomeje kugubwa neza no kugira ibihe byiza. Like zanyu ntago ndi kuzibona zizamuka, subscribe ntago ndi kuzibona zizamuka. Ubwo rero niba bishoboka munkorere like, niba bishoboka kandi munkorere subscribe, ibyo biraza kuba bikwiriye kandi bihagije cyane. Mugire icyumweru cyiza, Imana ibarinde.